Mata upu lua se furufitu. O le ami o tonu i o tama malona manuia. E lua fuluma le lima o tausanga i o tama ina ua fai o ia matupu. Ua fai foi o ia matupu Yerusalema i tausanga i se fuluma le ono. O le ingoa foi o lona tina. O Yerusa o le afafine o sa toka. Ua fai e ia le ami o tonu lumo Yehova. E tu sama mea umana fai e usia lona tama. A ua le ufale atu o ia i le malu o Yehova. Ua fai pia foi mea le anga i le nuu. Ua fai e ia le fai toto au pito i lunga o le falu Yehova. Ma ua fai e foi ngā aluenga e tele i le pao o fere. Ua ia fai e foi a ai maunga o yuta. Ua fai e foi olo ma fale leo i vao matua. Ua ia tau foi ma le tupo le whanaunga amoni. Ma ua malo ia te i latou. O na au maile ia te i le whanaunga amoni i le tausanga. E se lautale ni o Ario. Ma le se fulu o afe o kori o saito. Ma le se fulu o afe o kori o karite. Sa whapeo na au mai ia te i le whanaunga amoni. I lona lua o tausanga ma lona tolu. Sa whaamalo sia i o tama. Awana ia saunia na ala i lumo Yehova lona atua. O toi o mea na whaia i o tama. Ma ona taua uma, ma na amio. Whaauta, ua tusia i le tusi tupo Israelu ma Yuta. E lua furuma le lima o na tausanga. Ina ua whai o ia matupu. O tausanga fo i se furuma le ono. Na whai o ia matupu Yerusalema. O na ta oto leo i o tama whaatasi mo o na tama. O wala atu tanu mia o ia i le a aia tawita. O na soloa ia ne ai lea o asa. Lo na ata li e whai matupu.